Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg thiab ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nrog rau ib tsoom me nyuam yaus sawv daws. Lub sij hawm hmo no kuv yuav los piav ib zaj dab neeg rau peb mloog. Zaj dab neeg ntawm no kuj tshwm sim los tsis tau tau ntev pes tsawg thiab, thaj tsam li ntawm xya lub xyoo, yim lub xyoo los no xwb. Yog li ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg, hmo no peb yuav los sib cog mloog zaj dab neeg. Thov caw nej ua lub siab ntev los nrog kuv koom thiab mloog zaj dab neeg ua ib ke. Hmo no yuav los piav zaj dab neeg ntawm no muaj lub npe hais li no hais tias, nyob rau sab roob Khas Nyas tseem muaj dab. Yog ib zaj dab neeg uas txaus txaus ntshai thiab rhiab rhiab siab kawg nkaus li. Yog li ntawd lub sij hawm no thov caw nej los nrog kuv koom mloog zaj dab neeg no ua ib ke. Thov caw nej los mloog zaj dab neeg no daws kev ntxhov siab thiab mloog daws kev nyuaj siab laug caij laug nyoog, lossis los mloog coj mus hem tub sab tom liaj tom teb los ib yam nkaus. Txawm hais tias koj lub xov tooj lossis koj lub thev koj muab tso rau tom liaj tom teb, es txawm koj tsis nyob lawm los thov koj muab zaj dab neeg tso kom nrov luj loo luj loo zov qaib zov os tom teb los yeej pab tau koj ib yam nkaus. Thiab tsis tas li ntawd kuj pab tau koj tus uas nyiam nyiam mus laij hav zoov, ua kom koj ceev faj thiab koj paub thiab koj rais txog hais tias nyob rau thaj tsam twg tseem muaj dab muaj xyw, tseem muaj phim nyuj vais sib xyaw daws. Yog li ntawd lub sij hawm no thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa peb sawv daws los sib cog mloog zaj dab neeg ntawm no ua ke. Nyob rau xyoo 2013, thaum lub 4 hlis ntuj nyob rau sab roob Khas Nyas, tej zaum ib txhia niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, cov uas ib txwm nyob rau sab teb chaws roob Khas Nyas, tej zaum nej yuav paub hais tias roob Khas Nyas nyob rau qhov twg. Ho tus tsis tau nyob rau sab roob Khas Nyas los tej zaum nej yuav tsis paub hais tias Khas Nyas lossis roob Khas Nyas nyob rau thaj tsam twg nej kuj tsis paub. Tab sis mam qhia meej rau nej paub hais tias roob Khas Nyas nyob rau sab xeev Luam Phaj Npas. Nws nyob ncaj ncaj rau sab Xa Las Phu Khoo rov sab tid, nyob ncaj ncaj rau ntawm roob nyuj rau sab tid, lawv hu tau hais tias roob Khas Nyas. Yog li ntawd lub sij hawm no peb los sib cog mloog zaj dab neeg no ua ke. Hmo no yuav piav zaj dab neeg no twb ntshai ntshai kawg nkaus li, rov qab muab coj los piav ces zoo nkaus li twb tseem rov qab nyob rau tom hav zoov, es nim ua rau kuv rov qab ntshai ntshai kawg nkaus. Zaj dab neeg tshwm sim yog ntawm kuv tus kheej kiag. Yog li ntawd nyob rau xyoo 2013 ntawd peb muaj plaub leeg uas peb mus laij nyob rau sab roob Khas Nyas. Muaj ib tug txiv ntxawm lub npe hu ua Hawj, muaj ib tug txiv ntxawm lub npe hu ua Yis, thiab muaj ib tug yawg laus lub npe hu ua Pov, thiab muaj ib tug lub npe hu ua Lab. Yog li ntawd peb mus laij nyob rau sab roob Khas Nyas, xam lawv thiab kuv ces peb tsib leeg peb mus laij nyob rau sab roob Khas Nyas puag tim lawv qub zog Khas Nyas. Yog li ntawd txoj ncauj ke yuav mus, peb mus rau ntawm lawv lub zos, lub zos Nplog lossis zos Mab lawv hu tias Naj Xes Tes. Txoj kev ncaim ntawm Naj Xes Tes ntawd ces mam ntxeev rau saum roob ces mam nqis ntawd mus rau puag nram tus dej Nab Mees. Yog li ntawd mus txog nram dej Nab Mees nrad lawm mam li nce ntawm Nab Mees ntawd rau puag pem, nws kuj yog nce lub roob nce toj kawg nkaus. Nyob rau sab roob Khas Nyas ntawd yog leej twg kheev nyob thiab ib txwm nyob rau sab roob Khas Nyas ntawd nej yuav paub tau hais tias tej toj roob hauv pes zoo li cas, thiab tej toj roob hauv pes laug taw deb npaum li cas. Yog li nyob rau xyoo 2013 ntawd thaum lub 4 hlis ntuj peb cov kwv tij phooj ywg sawv daws peb mus laij nyob rau tim roob Khas Nyas, ces peb mus txog nram rau Naj Mees, ces peb mam tshoom pheev toj ntawm Naj Mees ntawd nce mus rau pem roob. Ces thawj hmo peb mus txog ces peb mus pw rau pem roob qhib, roob hav ntseej nyob rau pem kev nce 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 nram Naj Mees no mus nto plaws rau pem. Ces peb tseem mus pw pem, mus tua txiv nyab tua nploos. Nyob rau pem muaj cov txiv nyab nyob rau tej hau hav thiab muaj cov hau hav dej uas lub caij ntuj qhua los tseem txhawv txhawv dej thiab txias txias dej, ces nploos nyiam nyiam los hlib kawg nkaus li thiab, thiab nploos nyiam nyiam tuaj noj tej txiv nyab nyob rau pem tej taw tsuas. Nyob rau thaj tsam ntawd sab nrad nws ua cov roob laug mus rau puag nram ntug Naj Mees lawm, thiab cov hauv roob ntawd nws kuj ua taw tsua, muaj taw zeb taw tsua. Nyob rau sab pem nws kuj yog ua lub pob tsuas loj loj koos kiag los rau sab pem. Ces yog li ntawd peb thiaj mus laij nyob rau ntawm lub taw tsua ntawd mus zov nploos. Ua ciav mus txog thaum lub sij hawm peb mus nyob mus zov nas zov nploos thaum 4 moos 5 moos yuav tsaus ntuj ntawd, lub caij uas mus zov nas txheeb nag hoob twm yuav pib tuaj ntawd, cas hnov qw qw rau tim pob tsua, tab sis lub tsua ntawd muaj ib pab liab uas coob kawg nkaus li thiab. Ces pab liab ntawd tseem quaj quaj thiab nthe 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 los, ces kuv ib niag txiv ntxawm hu ua Hawj no, nws tseem tua ib phom tau ib tug liab. Tau ib tug liab ntawd ces peb zov nploos, peb zov zov ces hmo ntawd nws yog hmo 20 no, lub hli 20, ces peb zov zov nploos ces ib ntsis kuv niag yawg laus Pov ntawd, nws tseem tua ib phom tau ib tug nploos. Ces peb tseem los qaim hli ces peb tseem khiav los pw los rauv taws ntawm no. Ces peb tseem los rauv taws, tseem los muab niag liab ntawd hlawv, thiab los muab tus nploos ntawd tseev, peb tseem muab plhov cas plhov kiag tag nrho ib me pliag xwb, cas cua hlob na, cua hlob nplawm sis ho huab khiav rwv zws. Qaim qaim hli tab sis mas pom tej huab mas khiav zom zaws, cua mas nplawm ntws nplooj xyoob nplooj ntoo zeeg tshaws xwb. Peb xav tias, Ub, yog ua cas? Nyob rau li ntawm kuv niag yawg laus Pov ntawd mas nws yeej paub hais tias thaj tsam ntawd muaj phim nyuj vais, tab sis lawv tseev tseev tuaj mus laij thiab lawv tuaj mus tso nyuj thiab lawv tuaj mus laij nyob rau khau khej ntawd mas lawv yeej paub hais tias muaj, tab sis kuj tsis tau muaj zaum hais tias yuav muab lawv hem npaum li hem peb no thiab. Nyob rau pem tej taw tsua mas yeej rho toov laj, noj toov laj, noj txoob, plawv txoob plawv toov laj tuag ntua thiab. Ces cua hlob nplawm ntws na, cua hlob nplawm ntws ces, o, tsis pom qab ua li cas li, ntuj yuav los nag tiag tiag li. Ces peb kuj xav tias ntshai ntuj yuav los nag xwb, cas ib me ntsis mloog mas zoo ceg xyoob ceg ntoo poob zom zaws xwb. Ces tus yawg laus ntawd nws mas hais tias, Ob, tsis yog lawm na, nyob rau ntawm khej no nws muaj tus tsiaj no txaus ntshai heev li, yog li peb tsis nyob na, peb tsis pw na, peb khiav na. Ces hmo ntawd ces peb sib tw khiav na, peb khiav, peb tsis pw li, peb khiav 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 los mus. Peb khiav taug txoj kev ntawm roob ntawd tav toj mus rau tom Hmoob cov qub teb yeeb ntawd ces txoj kev ntawd ces mus rau puag tom lawv lub qub zog Khas Nyas. Ces peb khiav tav toj rau puag tod lawm na, peb khiav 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 mus txog ntua rau tod. Txog tod lawv lub, yuav txog lawv lub ntug qub zog tod mas muaj ib lub kwj ha tob tob txias txias kawg nkaus. Ces lub kwj ha ntawd lawv hu tias Hav Kaus Loos, lossis ib txhia lawv hu tias Hav Khi Kaus Loos. Nws yog ib lub kwj ha uas tob tob thiab txias kawg nkaus. Ces peb khiav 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 mus txog ntua tom lub kwj ha tod, ces zoo li peb mus deb lawm, ces lub suab cua thiab ntawd mas tu zuj zus tu zuj zus tu zuj zus. Ces peb yeej paub tau tias yog phim nyuj vais lawm na, tus ntawd ces yeej yog tus phim nyuj vais nyob rau lub tsua ntawd na. Ces yog li ntawd peb thiaj li mus, hmo ntawd peb thiaj mus pw rau tom lawv lub qub zog Khas Nyas tod. Tab sis nyob rau ntawm lawv lub qub zog no mas nws muaj ob theem qub zog, ob theem zos. Theem tim ncauj ke no no ces yog theem zos me, muaj ob peb lub tsev tsib rau lub tsev nyob rau sab tim no xwb. Hla ib lub me nyuam hav ntxeev rau sab tid mas thiaj li yog lub plawv zos thiab muaj cov qua tsev zos ntau. Ces peb txog tom lub ntug zos no xwb ces peb tseem mus pw tom no na. Peb tseem mus pw tom no, kuj muaj dej nyob ze ntawd thiab ces peb tseem mus pw ntawd. Ces peb tseem coj tus mab, tus liab, coj tus liab thiab coj tus nploos coj mus tseev rau ntawd. Peb twb muab plhov tag peb cia li ev khiav mus xwb na. Peb cia li ev mus txog rau tom lawv lub qub zog Khas Nyas tod ces peb mam li mus pw ntawm lawv cov qua tsev ntawd. Ces peb muab ob tug tsiaj no coj los tseev tag ces rauv taws qha ces peb tseem pw na. Tab sis mus txog rau ntawm lawv lub qub zog ntawd mas tej kev nyuj kev nees, tej qawj qeem txij hauv caug xwb. Txog lawv tej chaw kwv dej, tej qub kwj ha, tej qub pas dej nyob phob tswb tsus, tsuas yog cov neeg mus laij thiab cov neeg mus yug nyuj mus lwm puav ntawd xwb. Ces peb mus nyob rau ntawd, peb mus pw ntawd muab ob tug tsiaj no qha peb pw rau ntawd ces pw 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 txog rau ib tag hmo thaum uas 3 moos yuav kaj ntug ntawd na. Peb mus yuav kaj ntug ntawd cas ua cas hnov kuv tsaug zog lawm thiab, peb sawv daws tsaug zog tab sis tus txiv ntxawm uas hu ua Hawj no nws hnov, nws mloog cas zoo li khob khob, nws mloog zoo li khob khob. Ces nws xav tias pab ntshe muaj neeg tuaj pw ze no thiab los ua cas ne no ces nws tseem ib tuam kuv na, ib tuam kuv ces kuv hnov dheev thiab os. Kuv hnov dheev thiab cas mloog cas zoo li khob khob, khob khob tom plawv zos tuaj no na, khob khob pem theem zos loj tuaj ces khob khob pab xav tias dab tsi ne, muaj neeg nyob pem thiab ua cas, tab sis cas khob ntxov luaj yom, xav tias ntshe yog neeg. Cas ib pliag cas muab pob ntseg pw rau hauv av mas hnov hais lus luj loos luj loos luj loos na, hnov luj loos luj loos, tsa kiag taub hau ntsia lawm tsis hnov li thiab. Rov qab pw kiag hauv npoo av, hnov luj loos luj loos zoo li taug kev pem los. Txoj kev mas los pem los nqis hav tsawv tsawv los mloog zoo li los pig poog pig poog hais lus luj loos pem los. Xav tias ob ntshe muaj neeg lawv los pem los ua cas, tsa taub hau mloog, rov qab ntsia to tsis hnov li thiab. Ces peb rov qab pw pw, ces kuv kuj rov qab looj hlias lawm. Ho niag txiv ntxawm ntawd ces nws tsis tsaug zog li na, nws tsis tsaug zog li os, nws hais tias nws tsis tsaug zog li ces mloog ib pliag cas zoo li rov qab hais lus. Ces yav yuav kaj ntug ntawd hnov zoo li cuab npua na, hnov cuab npua zom zaws na, hnov cuab npua zom zaws ces tab sis mas hnov zoo li nplees roob sab puag nraud tuaj. Peb pw theem qis no ces hnov zoo li ntas ntas hav puag sab nraud ub tuaj, hnov zoo li cuab cuab npua sab nraud tuaj ces nws rov qab ib tuam kuv ces kuv ib diaj kuv tus yawg laus ntawd, ces peb sawv zaum mloog, zaum mloog ces tsis hnov lawm, rov qab pw, ces hnov rov qab cuab cuab npua thiab. Ces peb tseem tsis tau luag pw lawm ces peb tseem sawv los zaum rauv taws tham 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 ces kaj ntug na. Yuav kaj ntug ces peb tseem ua tshais noj, tseem muab tus nploos ntawd coj los ua ib qho peb noj tshais. Ces peb noj tshais ces noj noj mov cas, noj noj mov tag. Thaum noj noj mov ntawd cas niag txiv ntxawm ntawd nws saib ntawm nws sab tes, nws de kiag ib qho nqaij coj los noj cas, muab kiag qhov nqaij ntawd coj cev kiag rau qhov ncauj cas nws pom kiag ntawm nws tus ntiv tes xoo los ib teg ntshav, ces nws twb cev kiag rau qhov ncauj lawm ces nws cia li muab noj kiag lawm. Ces nws xav hais tias, nyaj tsis ua cas, tej no tsis ua cas, yus tsis xav dab tsi. Ces nws tsis xav dab tsi li ces nws kuj tsis tau piav qhia peb thiab os. Ces nws noj peb noj mov ntawd tag, ces peb tseem sib yaum tias o yuav mus laij qhov twg ntshe yuav nce ntawm qaum zos ntawd rau pem roob pem, yuav mus lawm puag pem taw tsua, rov qab mus xyuas pem seb sab tsua nraum no seb puas muaj nploos thiab cov txiv nyab pem puas siav puas txi no na. Ces peb tseem npaj siab yuav mus pem ces niag txiv ntxawm ntawd nws pheej tseem muab kuv rab phom coj los kov, muab nta muab txo dua, muab tsom tsom tas muab nta rov qab muab txo dua, xyov nws ua nws li cas ces nrov poob teg nkig nkuav, nplooj xyoob nplooj ntoos tu zeeg tshaws xwb ces peb tshee na. Peb tshee tshee kawg nkaus li, peb ntshai ntshai ib ce muag tag ces tab sis mas zoo qhov hais tias muab taw dua sab tod lawm thiab taw ua saum ntuj tig dua sab tod lawm, xa ua nws ceg ntoo khi tag ntawd ces peb ntshai ntshai peb tshee tshee tag. Ces peb tseem mus nce ntawd rau pem qaum zos pem lawv cov hav qhib, lawv lub qub zog ntawd sab pem mas hav qhib, lub roob ntawd nce rau pem mas yog ib lub roob toj ntxas na, ib lub roob toj ntxas xwb ces peb nce mus txog pem ces nws yog cov kaum hav hau hav txias txias uas yog lub hau hav kaus loos nrad tuaj mus nto plaws rau pem cov zeeg tiaj pem, dawm zeb dawm tsua txias txias pem. Qhov phim nyuj vais hem peb mas yog lub tsua ntawd thiab tab sis mas yog sab nraud xwb os, ces peb khiav los sab tom no xwb os, ces hmo tom qab ces peb rov qab nce mus rau pem taw tsua sab pem tab sis mas yog tib lub pob tsuas xwb tab sis sab tsua nraum no xwb. Mus txog rau pem hau kaus loos pem ces lub hau hav khi kaus loos pem ces muaj muaj hav tsawb liab tej, muaj muaj hav txoob, muaj tsob puas toov laj thiab muaj txiv nyab, peb mus xyuas cov txiv nyab ces kab du lug, nploos na, nploos nyob du lug, hli du lug thiab. Cov txiv nyab ntawd los mab kuj ntsuas ntsuas thiab. Nyob rau cov pob tsuas ntawd ces muaj cov tsau, tsau pom kawv loj loj ntawd na, luaj yam tus miv na, muaj cov tsau ntawd kuj noj noj thiab os. Rau qhov tias cov tsau ntawd mas xuas ntau tsau mas nws tsuas nyob rau tej pob tsuas xwb, ces tsaus ntuj ces nws mam ya tuaj mus noj txiv xwb os. Ces tsau thiab mab kuj ntsuas ntsuas thiab kab nploos kuj du lug tej thiab ces, tab sis peb mus xyuas xyuas tag ces du lug xwb ces peb rawm tau los tias Yog li ntawd ces peb zov peb nyob ntawd, hmo ntawd ces peb yuav pw ntawm lub zeeg tiaj thiab lub hauj hav ntawd. Cas mus txog rau peb ncig mus txog rau tom ntej zog, tom lub dawm uas yuav ntxeev los rau sab nraum uas qhov thawj hmo peb pw phim nyuj vais hem peb nraum no, tab sis mas nws tseem tshuav ib nyuag qhov deb tab sis mas tig loo los rau sab nraum no xwb. Ua cas los txog ntawd cas muaj cov hav ntoo loj loj, muaj ob peb tsob ntoo loj loj cas kuv niag yawg laus ntawd tseem nkag khuav txog ntua qab ntoo cas nws ntsia ntawd hauv paus ntoo cas pom ib tug hneev na. Tus hneev mas zoo li hneev nees no na. Pom tus hneev mas zoo li hneev nees, tab sis mas tus tsiaj no lossis tus dab lossis tus tsiaj no mas tus hneev zoo li hneev nees, tab sis mas nws sawv ntawm qab ntoo xwb, nws tsis sawv qaum ntoo li, ib qab ntoo thiab nkaum qab ntoo xwb. Nws pheej los sawv ntawm tej qab ntoo, pheeb rau tej qab ntoo xwb. Ces tus yawg laus txawm tias, Pab, tus hneev dab tsi no? Ces peb txawm los saib na, nws xuav ces kuv thiab niag txiv ntxawm Hawj thiab peb sawv daws tseem khiav khuav mus saib ces khwv li hneev nees. Ces tus yawg laus ntawd tias, Nyob rooj teb no na, peb tsuas tuaj tso nyuj xwb, nyuj tsuas tuaj lwm puav txog tej no xwb, yeej tsis muaj nees li, cas tus hneev zoo li hneev nees. Tab sis mas siab siab cas tshiav puag saum tej qab nta ntoo txij yus taub hau, siab dua yus taub hau ib tawm ob tawm neeg puag saud xwb, tshiav tej tawv ntoo saud zeeg zom zaws. Mus xyuas tsob ntoo loj twg mas yeej sawv nram qab ntoo, tsob ntoo twg loj mas yeej sawv nram qab ntoo, yeej tsis sawv qaum ntoo li, nkaum qab ntoo xwb. Ces peb taug tus hneev na, tus hneev mus mus ces mus txog muaj tej yaj cav na, tej yaj cav siab txij yus taub hau, ces nws hla na, hla loo sab saud xwb os. Tab sis yog koj taug taug mus txog muaj tej yaj cav txij hauv caug txij duav tej mas nws ho nkag hauv, nws ho tsis hla, nws ho chaws hauv. Txog yaj cav siab ces nws hla, txog yaj cav qis ces nws nkag. Mas tus tsiaj no mas tsis paub tias yog dab tsi li na, tsis paub hais tias yog dab tsi li mas peb tseem mus laij laij ntawd yom, ces tom qab no rau peb los txog tsev ces coj los piav na, mas coj los piav ces cov laus hais tias tus tsiaj no ces nws lub npe hu ua Zuaj na. Nws yog tus tsiaj lossis tus dab lub npe hu ua Zuaj. Mas yus yeej tsis tau pom dua, yeej tsis tau hnov dua, tab sis tej laus lawv txeev pom lawv txeev hnov lawm, lawv hais tias tsuas yog koj mus txog rau tej qab ntoo es muaj tus hneev zoo li hneev nees mus pheeb pheeb thiab nkaum nkaum tej qab ntoo, tsob ntoo twg loj mus nyob tej qab ntoo ces hu ua tus tsiaj no hu ua Zuaj no. Tus no ces koj tua tsis tau na, koj pom tsis tau na. Yog koj pom sib ntsib sib pom ces sib tua ces koj yeej tsis yeej ib sim neej li, rau qhov hais tias nws yog dab, nws yog dab yog tsiaj, kuag tsiaj kuag dab na mas txaus ntshai kawg nkaus li. Tus tsiaj no kuv yawg lawv piav hais tias thaum muaj ib koos luaib thab ham pais ntsib ib tug tus Zuaj no, tag ib koos luaib thab ham twb tua tsis yeej, twb tsis yeej tus Zuaj no na, tus Zuaj no muab lawv ua lawv tuag tag nrho. Mas yog li ntawd ib tsoom phooj ywg na, yog hais tias nej mus laij txog rau tej qab ntoo lossis tej lub hav zoov es pom tus hneev zoo li hneev nees mus pheeb pheeb rau tej qab ntoo, pheeb pheeb rau tej hauv paus ntoo ces nej yuav tsum khiav, nej tsis txhob laij thiab tsis txhob nyob rau thaj tsam hav zoov ntawd na yom. Ces rov qab los tham txog qhov hais tias peb los mus pom zoo li ntawd yom, peb los mus pom zoo li ntawd ces peb kuj xav tias pab xyov yog dab tsi tiag, cas tus tsiaj no cas tej yaj ntoo vau txij nkaus yus taub hau cas nws hla loo saud lawm, tej yaj ntoo vau txij yus duav cas nws nkag kiag hauv lawm. Ces peb tseem xav tias o kav liam tsis ntshai. Ces yog li ntawd hmo ntawd peb rov qab los zov nas nyob rau ntawm lub pob tsuas ntawd na. Los zov nas thiab zov nploos ntawd ces peb kuj tua tua nas, tua tau ob peb tug nas hooj twm na. Ob peb tug nas hooj twm thiab peb zov zov ib ntsis ces thaum tsaus ntuj kiag, tsaus ceev ceev ntawd na, hmo ntawd yog hmo 21, tsaus ceev ceev kab tawm teeb ya ya ntawd ces nploos tuaj nrov rig ruag tuaj. Nploos tuaj ces kuv hnov nrov rig ruag rig ruag rig ruag rig ruag tuaj na. Ces kuv nta loo phom nyob rau ntawd mas tsob txiv nyab uas kuv zov ntawd mas muaj tsob puav tsawb liab thiab, ho muaj cov lawv hu tias txiv qhaus, cov maj nas no yom, Hmoob hu tias txiv qhaus, Nplog hu maj nas ne, luaj ntiv tes no. Xuas ntau tej Nplog lawv pheej yuav yuav thiab Suav pheej yuav yuav neeg mus de de coj los ziab muag ntawd na yom. Muaj cov hav ntawd thiab muaj tsob puav tsawb liab. Cas kuv hnov nrov rig ruag rig ruag rig ruag tuaj na, rig ruag rig ruag muaj ceem cuag nkaus li neeg tuaj tod, kuv tias ob nploos tuaj lawm. Ces kuv npaj zog kuv rab phom, Kuv mas yog kwv rab phom npaws na, rab phom lov, tab sis mas kuv tua cov mos txwv, mos txwv lawv hu tias cov suab na yom, xya caum tawm lub suab nyob rau hauv na. Ces kuv lov loo kuv rab phom, kuv nta loo na yom, kuv nta loo kuv rab phom ces kuv npaj zog. Kuv tso loo na, ob tug nploos na tuaj sib raws tod tuaj na, tuaj sib raws khiav ob lub qhov muag daj rhuv tod tuaj ces kuv rau ntua tus tom ntej no teb ua nws nplooj txaws lug tod. Ces kuv mus saib ces raug kiag ob tug na, raug kiag ob tug, ob tug puav leej tuag tag nrho ntawd. Ces kuv khaws tau los kuv txawm xav tias, ua cas mam ua luaj, mam tshaj plaws li no ces cas ib me ntsis xwb cas niag txiv ntxawm Hawj ntawd sis tua ib phom kiag pem dawm thiab, yawg zov tsob txiv nyab mas nyob rau pem dawm, tua ib phom pem tau ib tug nploos thiab. Nyob ib me ntsis zoj xwb ces hnov kuv niag yawg laus Pov ntawd thiab no ob niag phooj ywg Ntxawg nkawd thiab niag txiv ntxawm Yim lawv nyob rau sab tom tw tsua sab tom ub tod. Tab sis mas txiv ntxawm Yim thiab yawg laus Pov nkawd mam zov ib tsob, ho niag no Lab uas Ntxawg ntawd mas nws zov ib tsob. Ces hnov tua ib phom tod tuaj thiab. Ces nyob nyob ib ntsis zoj xwb rov qab ib phom ntxiv thiab. Ces nkawd tua tau ib tug mab dais na, tua tau ib tug mab dais thiab tua tau ib tug tsau. Ces hmo ntawd ces peb kuj yog hais tias tua tau thiab na yom, tua tau ob peb tug tsiaj thiab, kuv tua tau ob tug nploos, ho txiv ntxawm Hawj tua tau ib tug nploos, ho lawv peb leeg ntawd ces lawv tua tau ib tug mab dais thiab ib tug tsau pom kawv. Ces yog li ntawd ces peb kuj nyob nyob ces twb lig lig ib tag hmo ntawd lawm ces hli twb tawm tuaj lawm, hli twb rov qab daj rhuv pem tuaj lawm na ces peb, hli tuaj lawm ces tsiaj tsis tuaj lawm ces peb tseem los pw. Peb tseem los pw ces npaj no peb ntshai lawm peb tsis hlawv lawm na, peb tsis hlawv lawm os. Peb hais tias nyob rau lub pob tsuas ntawd twb yog lub pob tsuas thawj hmo peb hnov phim vais hem peb ntawd xwb ces kav liam tsis hlawv. Ces peb tsis hlawv lawm, ces peb pw, peb pw peb rauv taws yom, peb rauv taws pw cas peb mus lauj taws tej los pw rauv taws pw cas ib me ntsis cas hnov zoo li muaj ib tug liv nyug na, quaj puag saum hauv tsua tuaj, mloog quaj puag saum pob tsuas tuaj. Mloog ib pliag cas quaj ze zus los, mloog ib pliag quaj deb deb lawm. Tus ntawd mas tej zaum yog phim nyuj vais thiab, tab sis nws siv lub suab zoo li liv nyug ua puag saum hauv tsua tuaj. Ces cua kuj hlob hlob nplawm nplawm thiab ces yog li ntawd peb kuj pw pw kaj ntug ces peb mam muab cov tsiaj ntawd tseev yom. Muab cov tsiaj ntawd tseev tag ces peb xav tias peb yuav rov qab laij dua thiab cas ho muaj ob peb tug cov thab ham lossis tub peev xeej ntawd lawv ho tuaj mus laij thiab ces lawv los sib ntsib ntawm peb ntawd ces lawv nug tias peb tua puas tau. Peb tias peb tua tau ob peb tug tsiaj ntawd thiab no ces lawv tseem los nrog peb nyob nyob ces peb tseem ua zaub ces peb sawv daws noj mov ua ke yom. Noj mov ua ke tag ces cov thab ham ntawd hais tias lawv mus rau sab nraud, lawv pom ib tug tsiaj mas zoo li hneev nees tab sis mas ib ib ntoo, hla tej cav mas siab tshaj plaws li, lawv ntshai lawv thiaj khiav los tsis tau pom dua. Ces peb hais tias twb hla ntawm no twb nyob ntawm no thiab, lub zoov uas peb nyob ntawm no ces ntawm tej qab ntoo ntawd ces nyob du lug xwb no ces cov peev xeej ntawd ces lawv thiaj hais tias, o, yog li mas tsis tau luag na tus tsiaj no na. Lawv twb paub txog qhov hais tias zaj dab neeg uas kuv yawg lawv hnov hnov kuj tsis yog dab neeg thiab tab sis mas neeg yeej tham tham nroo ntws ces tej laus lawv yeej hnov yom, ces thab ham ces lawv yeej hnov thiab rau qhov tias thaum thab ham twb mus tua ces twb yog thab ham ces ntshe lawv yeej muab ua pas vas xaj los mus. Ces cov thab ham ntawd tias thaum ib koom los ib thab ham tuaj mus ntsib ib tug zoo no ces lawv twb tua tsis yeej na. Ces yog li mas tsis nyob lawm tsis tau luag, pais peb pais ces lawv hem hem thiab ces peb cia li los. Ces peb cia li los tsev lawm ces los txog rau puag nram ntug dej no ces peb cia li rov qab nce rov qab los tsev lawm. Mas zaj dab neeg uas hmo no kuv piav rau nej sawv daws thiab peb sib cog mloog hmo no nws tsuas los xaus ua dog ua dig li no xwb. Mas qhia rau nej paub hais tias nyob rau lub sij hawm thaum ntawd nyob rau sab roob Khas Nyas lossis qub zog Khas Nyas ntawd tseem muaj dab. Mas lub roob Khas Nyas ntawd mas tej zaum nej ib txhia kuj paub zoo zoo lawm na, ho yog ib txhia tsis tau paub los nej kuj ho mam li noog tej niam tej txiv. Mus rau ntawm lub hav Naj Poos ntawd, lub roob Khas Nyas ntawd tag ces ntxeev sab nraud ces mus rau Naj Poos na. Naj Poos ntawd tag ces mam ntxeev mus rau roob Xis Nyuam, roob Xis Nyuam tag mam mus rau Tsua Ntsuab, Tsua Zawj Tsua Ntsuab yog. Ces kuj yog mus nyob rau sab teb chaws thaud tej niam tej txiv lawv tau khiav mus nyob rau hav zoov hav tsuag, mus nkaum hav zoov hav tsuag ces yog nkaum rau sab Naj Poos mus rau Roob Xim Nyuam mus rau Tsua Zawj Tsua Ntsuab tej ntawd yom. Mas nyob rau sab Naj Poos thiab sab Roob Khas Nyas ntawd qhia rau nej paub tias xyoo 2013 ntawd tseem muaj dab, tab sis tsis paub hais tias los txog rau niaj hnub tam sim no zoo li cas lawm xwb. Yog hais tias leej twg mus laij txog rau sab Roob Khas Nyas, sab hav Naj Poos, tej Roob Xim Nyuam tej tid, Tsua Zawj Tsua Ntsuab, nej yuav tau ceev faj hais tias tseem tshuav phim nyuj vais, thiab tseem tshuav tej xyw lossis tej qub vaj qub tse, qua vaj qua tsev, tseem muaj xyw zoo hnub zoo hmo xyw tseem sawv thiab. Thiab tsis tas li ntawd tseem muaj tus tsiaj uas hneev zoo li hneev nees, lossis tej laus hu hais tias tus zuaj, tseem nyob rau khoj khej Roob Khas Nyas. Yog leej twg mus laij no ceev faj thiab txaus ntshai kawg nkaus nawb xyuam xim nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Lub sij hawm kawg no thov ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg, ib tsoom me nyuam yaus, ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws uas nej nrog kuv sib cog mloog zaj dab neeg lossis zaj sab sij huam uas muaj tiag tiag uas kuv tau ntsib ntawm kuv lub qhov muag los xaus tso tseg txij li no. Thov ua tsaug ntau ntau.